Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. To your mission, Lord, to your mission, we give our King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Ramos, Brian Datu, Jesse and Kathy Rodriguez, Jane, Charm, Junjun and MJ, Dante and Lani Serrano, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexon David, Jason and JR Achua, Dennis Kayanan, Alfredo and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April John Marini Kayanan, Anika and Aliana Kayanan, Minerva Concepcion Charmaine, Cariza Marie Bisda, Cecilia Cruz, JR and Jonah Cancho, Conchita Angeles, James Owen David, John Vincent and Joan Thea, Kahona David, Kevin and Paul David, Lito and Mercy David, Karen and Anika Cady David, Lito and Chona Manuyag, Ezekiel Manuyag, Precious Ann Santiago, Pei and Kiev Santiago. Kapaldanan, Estrelita Soriano, Domingo Siaron, Wenceslao Coninero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Maricel Cuenco, Oret Obstain, Leonelo Bencelay, Jerdona Mesiti, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Princess Serrano, Enedina Bituin, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Telma Rodriguez, Genesis Bon, Rosing Bolos, Catherine Reyes, Lara Cortez, Arian May Tolentino, Danilo Dizon, Ben and Victor Lagman, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Lota Salenga, Ellen Romero, Francel Santiago, Ernesto Mendoza, Dominga Barbo, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Jobert Gosun, Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Richie Rivera, Connie Esquera, Ising Romero, Marcelo Datu Jr., Jen Ferrer, Edgar Garcia, Randolph Iray, Marian David, Lara Cortez, Catherine Reyes, Lisa Matias, Raymond Caballa, Raul and Greg Bituin, Milagros Bituin, Ricky Lusong, Cherry Cruz, Rosalina David, Presentation Calma, Lina Angeles, Renato Bitug, Il Burdeos, Cristina Prado, Roland and Nibi Dizon, Jeremy Daisy Jose, Mary Claire Ocampo, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Frederick Castro, Leo and Bel Sicharing, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Vicente and Juanita Regala, Rosalina Kayanan, Clemente Kayanan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Linda and Emiterio Manlutak, Eliseo and Laura Medina, Tarsila Magtoto, Amado and Purisima Capate, Alexis Allen Arevalo. For the eternal repose of soul. Josefina, Miguel, Purita, Nene, Cesar, Leonardo, Maria, Roberto, Nemerito, Benito, Librada Gasa, Rolena, Eduardo, Conchita Ocampo, Benvenido, Leonor, Jose, Guadalupe, Simeon, Manya, Lourdes, Corazon, Rita, JD, Godofredo, Perlita, Virginia, Pablo, Bernabelia, Fortunato, Wilfredo, Pedro, Florencio, Florinda, Carmen Pecson, Leonardo, Hermones, Abelina, Jesus Senior, Gina, Marina, Sammy, Beatriz, Elocadio, Josefa, Marife, Ricardo Junior, Raymundo, Maxima, Primo, Lucia, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Francisco Senior, Fernando, Randy, Charlie, Rafi, Carlo, Raquel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Antonio, Micaela, Victor, Virginia, Quintin, Froilan, Roberto, Miguel, Maria, Juliana, Monseñor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonania, Angel, Jacinto Junior, Alfredo Senior, Maria, Catalino Senior, Cristeta, Ireneo, Luz, Susana, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminingilda, Victoria, Felipe, Marivic, Perfecto, Elena, Orlando, Eduardo, Mercedes, Antonio, Aurea, Gloria, Rosario, Susan, Abel Senior and Junior, Rosita, Ernesto, Teresita, Alfredo Senior, Felicidad Macapagal, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriena, Heidi, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rodolfo, Conchita, Riel, Guadalupe, Sotero, Among Jess Mariano, at ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Santo Niño, Santo Niño, Ginu Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, uri ka Ginu, anak mi, ibpa keka ing wagis opresa. Jesus, meging kabuyan, Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios ming kapatad. Santo Niño, Santo Niño, uri ka Ginu, anak mi, ibpa keka ing wagis opresa. Jesucristo, Santo Niño, Santo Niño, Dios king kapatad, Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu, anak ning Ibpa kekaliwang ispupresa. Ing anak at kayanakan, ipapaslan at masang-masang, maung lugud at talatayi, e kalasahan ning Ibpa. Mengari ke kang kaisipan, nung tungkul na yang kapatad, anak na e makapusta. Santo Niño, Santo Niño, Ginung Jesucristo. Santo Niño, Santo Niño, Dios king kapatad. Santo Niño, Santo Niño, mipuri ka Ginu, anak ning Ibpa kekaliwang ispupresa. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, pagmasusyan taya ngeni ing kafiesta na ning Santo Niño, ing Anak a Jesus. Manalangin tamu na sana kapamilatan na niting kafiestan, ing Ginung Dios bendisyunan na la at panuanan na la ding sablang anak keti yatu, lalung-lalu na pu ding sarili tang anak. At antabayanan na mu naman sana ning Dios ding ngang anak a pilubluban tamu. Tahimik ta pu saguling panalangin iting malukang intensyon para kaniting misa tamu. Ginung Jesus, lalapit mu keka ring sablang anak a mangalati, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, kinaul mu la ring sablang anak at binindisyunan mu la, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, tuturu mu kaming tanggapan ya ing kekang kayarian anting metung a anak a malati, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Excelsis Deo, et in terra, et in terra pax hominibus. Gloria, Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax hominibus. Domine Filii Unigenitum Iesu Christe. Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax hominibus. Gloria in excelsis Deo, et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, akilala mi ya sana ing kabubugtungan mung Anak bilang Dios agyaman king kababan ning kayang pangatau. At asamban mi ya anting mayupaya ming Ginu agyaman king kaynan ning kayang kayanakan. Atukyan mi ya sana kambe ring tapat a pusu, saupan mu kaming salubung king aligaga ning metung a anak a mangalati, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la ngan king karinan a madalumdum. Dapot ngeni, ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu, meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau neng tutupunan da ing pupul da at neng pirarakayan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da kekayang leko, at pati na ing tambayuk karing karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at megsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing unipormi dang mengasnang daya, ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki miyabie ya kekatamu, at ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Ing mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uling ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pekilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel e na kelingwan. Karela mipnu yang lugud ampong katapatan. King mabilug a yatu, Pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu, ing mabilug a yatu. Pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, supan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mipnung tula king Ginu at Ari tamu. Itamu ngan pu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. King mabilug a yatu, pepakit ning Ginu ing upaya nang magligtas kekatamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios a Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo. Uling pigkaluban na katang kanwanan a ibat king banua. Pauli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo. At uli niting pangayagum tamu kang Kristo, pinili na katamu, bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ing parasan at kaburian. Purian taya, uli ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitang ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, Ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslagan na la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus. Nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. At i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad, at iku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa, nung makananu na kung tinubud, makanyan da kayu namang tutuburan. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. Ding mapilan a tau, lalapit da la kang Jesus ding anak a mangalati, ba na lang itumpak karela ring gamat na. Dapot pengamuanan da la ring alagad ding magdala. Anyang apansinan nang Jesus iti, mimua ya, at sinabi na karela, "Paburen yu lang lumapit kanaku ring anak, e yu la babawalan, uling para karing anti kareti ya ing kayarian na ning Dios." Tandanan yu, ing ninuman e tatanggap king pamag-ari ning Dios, kalupa na ning pamananggap na ning anak a malati, e ya milub karin. Kaybat kinawal na la ring anak a mangalati, timpak na la ring gamat na karing balang metung karela, at binindisyunan na la. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At bayu ing sabla, masayang kafiesta na pu ning Santo Niño kekatamu ngan. Pete Senior. Metung mu pung amanu keng ebanghelyu, ing buri kung lawen tamu ampong pigunaman tamu. So, lalapit do ring tau kang Jesus, oneng ding alagad na, binawal da la ring magdala karing anak a mangalati. Siguru sabi da, "Shu, shu, mangye kayu magluku." Anyang apansinan ning Ginu ita, linawe nong maratna ring kayang alagad, at mimua ya karela. Ini pu ing lon tamu. Mimua ya ing Ginu karela. Ining kikalalanan tamung maamu, banayad magsalita, maganaka, abay, mimimua ya naman pala. Natural mu pu ini, tau ya naman ganap i Jesus, daralan yang mialiwang emosyon, kalupa tamu, danup, lungkut, tula, ampon mua. Balu yu pu, e man kasalanan ing mua. Natural ya mu pu ing mua. Mengari yang emosyon a daralan kekatamu ngan. Anting tau, abe ne ning sangkap ning bie tamu, anting tau iti. Nung mua ka, natural mu ita. Tau ka e, mimimua ka. Kapilan ya maging kasalanan, potang gagamitan me ing mua para king e mayap a dapat. Halimbawa, mimua ka. Okay mu ita. Itamu ngan, balangkayu mibibua tamu, mikakapali tamu, potang e ta buring akakit tamu. Pero nung uli na ning mua mu, kinanwa kang baril, pemaril mu ngan ring ngang akakasalubung mu, kanita ya pa, maging kasalanan ing mua. Nung mua ka, okay mu. Mua ka king asawa mu, mua ka karing anak mu, okay mu ita. Pero nung uli na ning mua mu, kinua me ing toothbrush ning asawa mu, pigiskoba meng kubeta, kaybat binalik me ketang basung anting ala. Kanita, maging kasalanan ing mua. Pero atin kung kaklase kanita, nyang high school kami, ing mua ngana, dapat sasabian meng with a capital T. Galit, ngana. Ta magngit-ngit ka, galit. Kalupa ne pu ning amanung buldit, singit, magngit-ngit. E? Amanu la pung mga buluk. Pero nanung pamanaliwa ning mua na ning Ginu ampo ing ordinaryung mua tamu? Mumuna pu ini. Balikan yu pu anyang tauli kong diling mimua. At kutang yu, tutuanan, para kaninu ing kekayung mua? Para kaninu? Maralas mimimua tamu, uling e da kata pegbigyan, e da kata pinansin, e da kata dininan oras, e da kata man inaus, e da kata mu pekiramdaman, milele tamu, mekalinuan tamu, anya mimimua tamu. So maralas, ing mua tamu para keng sarili tamu. Menasakit ta lub, mipakarine tamu, e da kata lingunan. Mimimua tamu para keng sarili tamu. Pero ing Ginu, e ya mua para keng sarili na. Ali. Mua ya para karing aliwang taung na alang akarapat, para karing mangalating taung e man makapagsalita, para karing aliwang taung milelele, para karing aliwang taung e ta papansinan. Mua ya para karela, uling malunus ya karela. E ya mua para king sarili na, anyang tinipa ya keti ing Ginu, e man para sarili na. Mikiabe kekatamu, meging tau kekatamu, para kekatamu. Anya, anyang mabie keti king yatu, deng didinan nang pansin, deng taung milelele, reng taung e ta pansin, deng taung masakit, deng taung pakakalulu, reng taung mangalati, kalupa da rening anak a mangalati. So, minsan pang mua kayu, kutnan yu, para kaninu ing kekayung mua? Obat mimimua kayu? Okay? Amen. Kadua pu, potang mua tamu, nanu ngan ing susula pu at dudug pa kekatamu? Istung mua tamu, makapanagkas tamu, makapalmura tamu, susumpa tala ring kamuan tamu, o kaya, e tala bubuldan. Paruminggu talang e buldan, o kabang bie tamu e tala buldan. Mas masakit ita. O kaya neng mua tamu, dudug pa ing gamat tamu, kandutan me, sapingilan me, tampalingan me, tumbukan me. Nang dudug pa neng mua tamu, mangatsurang amanu, ampong makapanasakit a gamat. Pero ing Ginu anyang mua ya, nang sinulapo kaya. Pansinan ye ing ebanghelyo. Anyang mua ya ing Ginu, nang gewa na, kinaul no reng anak. Tela no buntuk. Kinalung na la. Pekialungan no pa siguru, kaybat binindisyunan na la. Alang makapanasakit amanu, alang mua ing sinulapo, alang gamat a mabayat, ali. Ing lugud at bindisyunan ning Ginu, yang pepalwal na, anyang mua ya. Amen? Amen. Amen. Tauli pung kuwentu. Maluat na ini, yang baybay ku pung pari. Makanining panahun, kaybat-aybat na ning simbang bengi, minuli ku pu bale ban painawa kang ma ku. Karas ku bale, disan ke ing bale, balamu liban yang malasing. Deng gang foam king sala, balabaligtad la, makabuklat la ngan deng garapun, ating sulat pentel pen keng bayung pinturang dingding, makakalat la ring egana-ganang boti, makabuklat la ring gang kaun, at nakakalat. At ninung makikasalanan, dening malikut kung paunakan. Mimua ku anyang ikit ku ita, gilisakan ku la. Dimdam yu na ku pu siguru makanyan. So, kaybat na nita, linub ku king kuartu ku, bigsak ke pa ing pasbul. Bang! Potang makanyan, manibabo ing mua. Anggang nang gawan mu, e ka mipainawa. So, kadna ku mu pu makalukluk king kuartu, magngitngit. Anyang damdaman keng pasbul, ating kakaluskus keng pasbul, kaybat ating bagya-bagyang kakatuk. Balamu marine ya man katuk. Biklat ke ing pasbul ku, ikit ke ining metung kung paunakan, atyu ya karin. Anyang ikit ke, mibuan aku. Kaybat ini pung paunakan ku, ala amu ngana, bisa kami mung mag-bless. Dening paunakan ku, e la man mua. Bisa la kanung mag-bless. Ita pu ing pamanaliwa ning mua tamu, itang mangatua, ampo ing mua da ring anak. Itang mangatua potang mua tamu, balu tamu nanung oras, nanung aldo, nung masala ing bulan, nung mumuran kanita, nung mapali kanita. Balu tamu nanu da katang oras, lepas tanganan, or gewan marok, at tandanan tamu ita, at e tano pakisabian king kekaban ning bie tamu. E tano bubuldan kapilan man, potang mua tamu. Deng anak, kimuanan mu ngeni, e la tatanam mua, kaybat na nita, lapitan da na ka na naman maili, anting alang milyari. Anya ngana ning Ginu, anggat e ko maging anting anak a mangalati, maganaka, kapilan man e ko lungub king kayarian na ning banua. Amen. Amen. E ku pu mua kekayu. Mua, mua, mua. Salamat pu. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Dios, nga tamung maus kaya. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Itangan pu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban migamasan ding apamikaintindi, palitan deng pengari at deng karelang anak, ban deng pengari itururung makibat para kareng karelang sarili deng karelang anak, at ban deng anak balikdan dong mipnu kapasalamatan deng karelang pengari, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban deng e mipagkalaman anak, manalig la king paintungul at manakit tula king bie, at ban maging mabunga la kareng aliwang paralan, ban deng kebatingan anak, mipamintula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban deng e bisang mikaanak, o e agyung paragulan deng atyu karela, saupan no ning komunidad Kristiana, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Ban deng anak dagul la king kapatagan at kalingapan, ban dagul lang mipnung lugud king kapayapan, a ating masabal king sablang malati, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, paburen mung lumapit keka ring anak. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday, i Kim Jomark Mariano, Princess Rian Manlutak, Nelson Chua, Karen David, Liberty Asejo, Antonio Ata, Jose Mendoza, Maricar Dare, Francesca Cabiliao, James Lopez, Jason Lopez, Night Kiel Supan. At para pu king kapasalamatan da ring Saint James Choir king karelang 20th anniversary, para karing intensyon da ri Ray Christian Paulo, Agnes at Apung Aria Dizon, at para karing masakit i Maria Lourdes Cuenco, Kenneth Coghill, at para pu karing kaladua ra ri Lourdes Guanlao, Sotero Galang, Antonio Garcia, ampo i Eloy Antonio. At para pu karing sarili tang anak, para karing ngang anak king mabilug a yatu, at ding sarili tamung intensyon, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, lalapit ke keka anting anak a mangalati. Bendisyunan yu ke pu at panuanan king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, kambe ning masayang pusu at matibe kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni reting misteryu ning kayanakan ning kekang Anak a meging metung kekami. King kapamilatan niting sakripisyung daraun mi, aibie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamikasundu kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King aldo iti, kakatmuan mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristu ing pangapahayag ning lugud mu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Atin ku pung buring payabut kekayu, sana makiramdam kong mitmung ganaka, alang halung mua iti, at mitmung pasensya pu. Malugud ku pung pabalu kekayu, na manibat ngeni, ginawa tamu pung metung cemetery board. Iting cemetery board, ilang mamahala king palakad ning sementeryu, gawang patakaran at mialiwang kailangan tamu at anggang pisasabian hinggil king sementeryu. Deng miyatasan pu kaniting obra, ila pin di Brother Mok Kayanan, kekatamung presidente ning PPC, i Atching Mirna Bituin, ing mamahala king kultura at ugaling Betis, Miss Rose Andrea Mendoza, metung ya pung CPA bilang tresurera, Engineer Leopoldo Bong Bautista, metung pung enhinyero, Mister Bing David, ing dating mamahala king kekatamung sementeryu, ampo di Attorney Dante David, Attorney Noy Santiago, adwa la pung abogado. Ing kekayu pung talasuyu Among Rao, anting honorary chairman niting cemetery board. Kayabe la pu ri Apol Nulud, anting executive secretary, at i Atching Dines, ing secretary tamu keni king parokya. Pasalamat tamu pu kang Kong Fidel king pamagobra na king sementeryu ining milabas a pilan banua. Pero manibat pu ngeni, painawa ne pamu at aliwa na ya ing mamahala king kekatamung sementeryo. E gana-ganang transaksyon o pakisabi o mete o mabie at aliwa pang pisasabian pamamayad king sementeryo, magawangan pu king kekatamung opisina keni king pisamban. At e gana-ganang sisingil at babayaran, dapat makaresibu at dumalan ngan king opisina. Panupaya yu pu, e mi i-honor ing nanuman pisabing asbuk or nanuman gastusan na e makaresibu. Pabalu ku rin pu kekayu, kaku ya pa mu pu ini, pero implementan ne pu manibat ngeni. Ita pung apartment kareng mete na mamahalagang 8,000, manibat pu ngeni, 7,000 ya mu, kayabe na ing pamamuklat at pamanyara. Ala na ko pung intindian. Basta't mamayad ko 7,000, atyu na ngan karin. Deta pung aliwang lote ampong lugar king pisamban, king sementeryo, pisabian mi ya pa mu pu king cemetery board, pero asahan yu mu rin, mibaba la reta. E ku pu buring deng mete tamu, ilang babie kabiayan kekatamung mabie. Dakal pung mamamate ngeni keti kekatamu king Betis. Panikwanan tamu pung maski mu keng sementeryo, e na ko mamroblema at ala nang pisasabian. Pabalu ku rin pu kekayu na manibat ngeni, detang anggang aliwang gagawan king sementeryo, masuspendi la pa mu, mituknang la pa, anggang e ta pa makapamiling bayung manager king sementeryo. Pero nanuman pung kutang, ing opisina pu, panikwanan no ngan pakibatan. Bista't man misasabi ke pa pu king cemetery board. Pabalu ku rin pu kekayu na atin tamung balak, konkretung balak, gawang kolumbari kening gulut na ning pisamban, keta pung pader. Dati pu atin tanang boneri keni, nung nukarin lilibing la ring butul da ring kekatamung miangubie. Pero e na pu usu ita. Manibat na nyang tinggap na ning Santa Iglesia, pwede nong silaban ding kekatamung miangubie, anya gawa ke pung lugar kening gulut, nung nukarin akanayu la, lalung-lalu na pu ngeni, halus masisilab na la ring miangubie tamu, nung nukarin akanayu la, disenting lugar, keni pu gulut pisamban. Magagawa ya rin pu iti para karing kabalen tamung atyu kareng aliwang bansa, na buri dong iuli deng kaluguran dang bahagi na ning familia da, iuli do at painawa la keti king kekatamung kolumbari, gulut na ning pisamban. So, pasalamatan da ko pu keng tiyaga yu, keng pasensya yu, keng pamikisanmetung yu king kekatamung sementeryo. At asahan yu pung potang daratang ing panahun, maging malino ing egana-gana, at e tamu pu paburen na ding pondo na pu ning sementeryo, mikana la, mibalik la rin kekayu pu. Okay? Pagmaragul taya pu itang mikana kening luma tamung sementeryo. Aku ngeni, bukas ika. Ya pa rin pu ita, e taya palitan ita. Pero mikana tamu pung bayu keni king kekatamung kolumbari. Ing kikana tamu pu, kaku ngeni, king Dios bukas. Uling ita ngan pu, makanyan ing kayarian tamu. Muli ta ngan at muli king Apung Ginu. So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan, at asahan ku pu ing pamisanmetung yu at tiwala yu kanaku, inggil kaniting pisasabian king kekatamung sementeryo. Dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Nung atin ko pung kutang buring iklaru, atin ya pung kopya iting announcement king opisina, pwede ko pung manyad kopya karin. So, dakal a dakal pung salamat, talakad tamu ngeni para king tauling panalangin. At para pu karing anak tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ini pu ing simpli tamung assignment ngening paruminggu, sabian da pu, the secret of staying in love is communication. Pamisabi-sabi. So, ban kanita pu, manatili lang malugud ding anak yu kekayu, ampong ikayu karela, panikwanan yu pu ngening paruminggu, pakipagkwentuan yu la ring anak yu, pakisabian yu la, communicate with them, ba yu pung abalu nanung king pilubluban da at nanung daralan king isipan da. Ita mu pu, salamat pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. Good evening. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pasapu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.